Sarupathar Anglong joint extended amai kangni. Kedam tangarni auto truck driver association atumpen APHLC amai phuje ai katharaphan ningki mepen tangka kerap kepajir ponojok puthot APHLC asongpen kechoro pajir pon. Kardom pinya daba birta than bang pineli merina hansepi non arjo ikha birtang ton pen. Niphai kepar ni bokajan LSC keparlo lakhaing koi Sarupathar MEC constituency along Sarupathar MCC atumpen patir piponsi joint extended amai kangni pon. Labang so amai bang pharo phora phokep sosiarat kachitong duna mailong aluhi sarpo mana peng pen kachitong duna barim minister mate KADCC president khorsing ti la pen barim EM mate KADCC spokesperson rotaning ti atum chitong dun. Labang so amai long Sarupathar MCC president Edison Terang pensi mai charipon lapen Sarupathar MCC general secretary Boson Terang pensi mai lam thejai pon bang so amai long Surendra Singnar Daniel Ingti Babu Singh Timung Satra Teron Daniel Jeng Rongpi James Rongphar Lordson Invert Jun Militeron Pi Bukajan BCC BMCC lapen penang an ki thekiding atum chitong dun si misen pen mai pichun pon. News Text Report 265 News India. Kedam tangani difu auto truck driver association atumpen APHLC amai phuje ai katharaphan ningki mepen tangkasuri phoke pajir damajok niphai keparani lakhain kora truck driver baguri constituency ke parlo daithora long difu auto truck driver association atumaphan puthot APHLC asong atumpen kechoro pi pajir pon labang so amai long APHLC president Mondar Singh Ingti spokesperson Bristom Terang office secretary Jonat Ram Terang lapen vice president Livi Hanse atum chitong dun labang so amai long ake hai Mondar Singh Ingti pen lamthe ki jai pon ke anso se APHLC asong pangtang pon lo nang lapen chirap chito pon lo nang pusi kachitong dun arata thengnu ningje pon adun thu spokesperson Bristom Terang ahin pen sitame auto truck driver association atumaphan kurwang thu pajir ponsi Kado kawe Karbi Anglong arata tumta alang tumason Charlie Dundo nang pusi mai long ninje pon dei thorpen amosing ti 365 News India. Kasi ini nilitum dak dawar bagri APHLC ahin pen la dipu auto truck water supply association tum ahin phan nilitum dawar bagri APHLC mate Karbi Anglong APHLC ahin pen tame alang tum phan kurwang thu pajolo athema nilitum ining sing samping lo alang tum la suri phone ang ram dun nilitum la khei phan alang tum kiching hon pen joni alang tum dor de phophe alang tum awisari sitame nilitum phanang kirap nan chito dun alang tum khei kiching hon Karbi longri kiching hon pena joni alang tum mekthang chomu we sa sitame nilitum phanse nang kirap nan chito dun potin nilitum ninga klong pen chorolo ahir jume pilo tapen alang tum afan anso se kechoklem kechodam sitame alang tum long sitame nilitum hin betame APHLC hin betame ahir jume pilo tapen anso se arnam long sitame nilitum ahir jume hang pilo alang tum anso se kia dat ke long thuji phan sitame nilitum ahin ben alang tum phan ahir jume hang pilo pasila som dak tha Karbi Anglong arat non la auto truck water supply association son kimathar kimi son dak tha Karbi Anglong arat tum sitame nang chirap dun hurte pusinel tum alang le Karbi Anglong arat phan chuningri athema la kinil tum jongjung phan chot kali athema la ke Karbi Anglong akhei phan mo aphit kimi senje phan si nelitum ki claim pon na nelitum Karbi akhei phan kang tingkuk atwar ki ya pon phan nelitum ki claim kedam pon kali der posi nang litum Karbi Anglong arat kichini hur tuman bangke kichini der tuman bangke nelitum long wang pen anso se nang chirap nang chito dun popo nelitum ning the pon kado to non pini nilitum ani kang samapor nilitum kaching room nang pen kaching room iya the putha mo pen nilitum president ke hai mai phu ke hai alang li ningji tanglo patwe por nilitum bokajan mate inghan langsu mate inghan adong LE president pen nilitum birta long lo Samson Teron sar pen la pen la so lam putha nilitum handang than lo la pen nilitum ning sampikan lo pen nilitum ning je khangun AC pini litum birta chipi lo alang li same president ke hai same dolamara pen alang li kilometering koi thong kep ni alang li hem kolong nang chebek det ben sidak dai thora nang pale iglo pen alang li na pale thek pota me chor par piglo aponang chipi pota litum
ning ka che khang e la pen pi ni tum ka do ga we ni tum na pu ka che tong I nang thea thega la pen lo ni tum la auto truck water supply association a korti tum bang truck tum alang tum jai ka thar APHLC amai phu hem dam si alang tum ang tum akhia dat alang tum amai thang choche se le pen alang tum ka chong dat pen arni alang tum adon alang tum la lang chothon dam si cho supply dam si la so tangka lang tum ke long pen ni tum APHLC fan ku pining nang the tong thek dam long lo ni tum chini ne det lo alang tum ni tum ha ke claim ke me thek pon long si la puson alang tum ave det setame akhia dat alang tum chirung si alang tum mai phu hem ke pele dam ke kopini alang tum ning nang che thedam dolo pusini tum ning thedam lo la puson thak si Karbi Anglong arat tum han ansame intellectual body tum han educated youth tum han ni tum ka chuning ri kang tung la phen lo la puson thak le nang le tum tangka pukali nang tum majak kong pen abidi pen nang le tum ni tum han chera pun tha APHLC tum pha ni tum ki claim nang ke dam nang ji along ni tum nang tum akang hon la pen akang jinso la pen herjume ke nang so da posi ni tum nang tum nang chera pun pu sin thelo la pen la auto la juntu la truck water supply association phan ni tum hin pen kachoro kang tung la pen lo nang tum ningki me pen ni tum APHLC phan nang bi choro part big lo la puen se nang tum han claim me dam me la pen arnam nang tum no kiri kada nang same herjume pe dunu nang la pen ka do ko we kisu pen anta me kisum ki boy anta te nang tum a hutur pen an same nang pa jok dunang pusini tum APHLC duar bagri ro pen same nang tum herjume hang pilo kalo Pinia berta ke lapuan sekang ton iglong arni ke me kardom